o khebni pati mungge tai kubuni garia direct police ni Malkhung no Thutai pati thaini khari khangka Malkhung Yaktun Khainairok Malkhung pati mung kokti sali sarik jorao bishal gorni otom bhokto chomohni ni naka point tai kitchani bagino thainani kati sio khorok tham khorok bri police lasimani bai kokmo Khainairok no mungsaw sana hiya barda manjak aroni police rok bebak pati mungnoti amsayo berai khina tung khajak khalo yang kok siljak nai o Malkhung no bo kasnani bagi angkhorka sipai jola police naikolphang tabke Yaktun Khainairok kaisa haino hai police no kunuhi rukha je chung nok ni ganati thangpano nok kiria eba chung no kasno naikha tamo mangpli asaiman abno projak khani tonglaikhya nogja sirak lupro